Baby i hopy. Wiecie, mocka już mądrych artykli napisali ostomajte ludzie o babach i chopach, ale tema jest tak ogromnucno i że zawdy znajdzie się jeszcze coś, co werci się napisać, a można i przeczytać. Jakiś ich mądrok wypokopił coś takiego, i że bezmać w Nowym Jorku łozewżyli srogachny sklep, kaj baby mogą się łobrać się i lajsnąć się opa. Blank przy drzwiach tego składu powiesili ci taką instrukcję, jak ci też to przynależy korzystać z tego modernego sklepu. I napisane ci tam było tak. Możesz, babo, wleźć do tego sklepu, ale ino jeden jedyny róz. W tym magazynie jest 6 sztoków, a cechy osobliwe tamesznych hopów są coraz lepsze ze każdym sztokiem. Możesz też se obrać lecę jakiego hopa na tym razinku sztoku, albo pójść o jeden sztok wyżej. Kiedy już wleziesz wyżej, to na zicher nie mogę się wrócić nazad. No toż wiecie, jedna wrazicko baba, można ją amerykańsko baba, chociaż Polki też nie są lepszejsze, uzdała się wleźć do sklepu rań, co by znaleźć tego jedynego dlosia hopecka. I na tym pierwszym sztoku przeczytała wisząco anonsa, na której jest napisane: sam są hopy, które mają dobro robota. Baba pomedikowadeczko polazła za rozki drabnawie, a na drugim sztoku już zaś anonsa, na której jest napisane tak. Sam są hopy, które mają dobro robota i ku temu pszają dziecko. Ale babie nie stykło, polasła jeszcze wyżej. Na tym trzecim sztoku była ci zaś insza anonsa, na której pisało tak. Sam są hopy, które mają dobro robota, ku temu pszają dzieckom i są festelnie urodne i głodkie. No hej, to tak wygląda pomedikowała baba, to pójdę na 4. sztok, a na 4. sztoku już zaś nowo anonsa. Sam są hopy, które mają dobro robota, ku temu pszają dzieckom i są festelnie urodne i głodkie, a ku temu radę pomagają swoim babom w domowych robotach. Derkusie, no toście przecież niesamowite, myśli sobie baba, i ze Blank ciężkim sercem popędalowała, ale jeszcze wyżej. Na 5. sztoku już zaś anonsa, na której stoi napisane. Sam są hopy, które mają robota, ku temu pszają dziecko i są festelne, urodne i gładkie. Ku temu radę pomagają swoim babom w domowych robotach, no i są jeszcze ku temu stopierońsko romantyczne. Baba festelnie kusi, co było stać na tym sztuku, ale jednakowoż, jak to baba, musi podeptać dalszy, co by do ostatka wszystko sprawdzić. No i wlazła tam na ten ostatni 6. sztok, a tam tako anonsa. Jestżeś moja roztomiło na tym sztoku już bezuchantką numer 31 647 132. Sam nie ma żadnego już hopa, ten sztok funguje ino bestuż, co by pokazać, i że babom nigdy żaden nigdy nie wygodzi. Dziękujemy gryfnie za nawiedzenie naszego sklepu. I co by nie było tak blank einfach, naprotiv tego sklepu dla babów, że wzięli też jeszcze sklep do hopów. I teraz blank krótko. Na 1. sztoku anonsa, i że idzie sam się lajsnąć babeczki, które pieronym radę mają ten zeks. Na 2. sztoku też anonsa, i że sam razinku idzie się obsztalować baba, któremu pieronym rada ten zeks, a ku temu jest jeszcze moc pieniężna. Sztoki od 3. do 6. nie mieli żadnego bezucha. Baby i hopy.